Yesu nashimwe cyane umugisha n'uhoraho yari mu ijuru y'isi. Nitwa Nadege Kavakure, benshi bantazira Kavana. Hama ikintu agomba tuyageko ni ikintu cerekeye icankiro. Ngomba kubabwira nk'ibintu bishika 4 canke 5 bizokwereka ko ufite icankiro, kandi uzomenye icankiro, iceyi, inyatsi, byo byose barabiroga. Abarundi benshi n'abarundi kazi, abanyarwanda mbese nka Afrika yose barafise ico kibazo cyo guhura n'ivyo bibazo byo kurogwa, ugasanga ntutera imbere bivanye n'ivyo bintu. Rero ikintu cerekeye icankiro nagomba kuvuga ko icambere uzokwiga amashuri yawe yamare, ariko nturonka akazi. Ahantu hose ugiye kudepoza ugakora n'ikibazo ukagitora, ariko ugasanga ntibaguhamagaye, bahamagaye uwundi w'inyuma yawe, wowe ibyawe bikanka nyene nka gutera imbere. Ugiriwe amahirwe naho ukaronka ako kazi, uzokwigera uronka amahoro. Basha ivyo bintu muzovyirabe. Usanga abantu mukora bagomba kwigenza ko akantu gato ni wewe urumva, ukiyumvira se nije mboneka cyangwa oya. Uzemenya yuko muntu w'Imana ufite icankiro. Ikindi kintu kizohora ko ufite icankiro, ushaka kuri umukobwa mwiza asa neza, umuhungu mwiza asa neza, umuhungu afite amafaranga, afite imodoka, afite ikintu bimwe byose abakobwa bakunda, ariko ntibigere rero nk'umufiance nyene birame. Ugasanga umukobwa wese aje iranse, umuhungu wese aje iranse, naho mwotegura ngo mushaka kugira ubukwe, ukavuga uti jewe uyu rero aje, jewe tugira ubukwe, mugabo ugasanga mupfuye akantu gato wa muhungu aragiye canke wa mukobwa aragiye. Monami wararozwe ufite icankiro, genda bagusengere. Ikindi kintu kizokwereka yuko ufite icankiro, wamanitiro, wa muri faible, unyene ukumva ukimvana n'ikindi biki, kandi ukaryama ukaruhuka, mugabo ico kintu nkaguma kikuzako, ducimenya ko ufite icankiro. Ikindi kintu kizokwereka ko ufite icankiro, umugongo gumukurya cyane, bifata abakobwa n'abagore, nibo bantu bifata cyane ibintu byo kuribwa cyane umugongo. Ikindi kintu kizokwereka ko ufite icankiro, wa mutwe w'uruhande rumwe ubabaza. Ivyo bintu rero ntiwavyibona ko umuntu w'Imana, urarondera umukozi w'Imana akugiriye deliverance. Yesu yabaho umugisha.